İşğal devamında Qırımnı qararnen 50 biñ sakin terk etmege mecbur qalğan. Olardan yarısı qırımtatarlardır. Yarımadağa ise Moskva tahminen yarım million vatandaşını köçürdi, dep bildire qırımtatar halqınıñ yetekçisi Mustafa Cemilev. Mevzunı mühbirlerimiz devam ete. 2018 senesi Dünya insan aqları beyannamesiniñ qabul etilmesinden 70 yıllıqnı qayd etecek. Vesiqada esas demokratik qıymetler ayırılğan insanlarnıñ aqları ırq, din, millet, siyasiy nazarlarına baqmadan musaviydir. Посыл прост. Fikir sade. Er birimizniñ temel insan aqlarımız bar. Amma bugün Qırımda yaşasañız, temel aqlarıñız 4 yıl evelsi başlağan işğal sebebinden ücümge oğratıla. Qırımtatar halqınıñ yetekçisi Mustafa Cemilev Şuralar Sotsialistik Cumhuriyetler Birligi vaqtında apishanelerde 15 yıl devamında yatqan edi ve halqnıñ eki qara devrini sovet zamanı ve şimdiki Rusiye istilâsı devrini böyle qıyaslay. При советской власти Sovet akimiyeti vaqtında öldüre ediler, amma öldürüv usulı bar edi. Üçler mahkeme qararı boyunca, mında ise insanlar ğayıp ola. Em de akimiyet işbu öldürüvlerge alâqasını gizlemey desek de olur. İnsanlarnıñ belgisiz ğayıp olğanları işğalciler içün qolaysız qırımlılarda keçirilgen tintüv ve qırğınlar yarımadanıñ işğalinen razı olmağanlarnıñ apis ve mahküm etilgenleri. Cemilevniñ sözlerine binaen Qırım vaziyeti işbu beyannamede yazılğan insan aqlarından bayağı uzaqtır. 3,5 yıl devamında yarımadanı tahminen 50 biñ insan terk etti. Я вспомнил, как мы за несколько лет до оккупации шутили. İşğalden bir qaç yıl evelsi şaqa etkenimizni hatırlattım. Ukraina vaqtında Mustafa ağa kibi nümüneviy bir küreşçi olıp apishanelerde yatmaq imkânsız, çünki bizni kimse apis etmez, dep bile edik. Şimdi ise 20-21 yaşında gençler tevqif etile. Şimdi qırımtatarlar öz toprağında aciz ve aqsızdır, amma vatan oğrunda küreşmege devam eteler. Уголовное дело было возбуждено за то, что я Qırımnıñ Ukraina olğanı aqqında degenim içün cinaiy iş açıldı. Şimdi de aynı şu sözlerni tekrarlay bilem. Qırım Ukrainadır. Слова.